სერიალი იჩა. სერიალში მონაწილეობენ მეორე სერია. ანა მარია ჩიგოშვილი, ნანიჯი და მამა. ანასტასია გახნეშვილი, იცა. კატერინა გახნეშვილი, ტაპასია. შემოდი, შვილო, შემოდი. დაჩი. ნამდვილად. არა, არაფერი. კი, რაღაცას ერთყოდი. არაფერი. აჰა, ესე იგი შენ ჩადენილია ყველაფერი. წახვა და ახლა ვიპოვი ჩას. არა. კი, იპოვი. არა. არა. კი, იპოვი ჩქო. კაი, დავა. მიდი ჩქარა. ჩქარა. წუთის შემდეგ. აჰა, ესე იგი იპოვე იჩა. მოდი, შვილო, მოდი. ეს მან გააკეთა? დიმტანანანანა, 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 დენა, დენა. დიმტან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 
სერიალი იჩა.